Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib txhua leej txhua tus na. Hnub no yog hnub vas xaum na, ntuj los los nag thiab ces tsis tau kev tawm mus qhov twg li, xav hais tias hnub no yog hnub nyob lawm ces yuav pais nrhiav zaub noj no, tiam sis mas los los nag ces kuj tsis zoo tawm mus qhov twg li thiab. Lub neej tuaj nyob hauv Phas no ces kuj tsis muaj liaj muaj teb ces kuj ua tsis tau vaj zaub, cog tsis tau nyuag khoom noj li na. Tej hnub mus nrhiav tau ces kuj tau noj thiab. Tej thaum los los nag li no ces tawm tsis tau qhov twg ces tsis pom qab nrhiav dab tsi noj li na. Lub caij no los kuj tsis muaj zaub nyob hav zoov hav tsuag yuav nrhiav los noj li thiab. Lub caij no ces yog lub caij tab tom muaj ntsuag xyoob ntau ntau ces noj ntsuag xyoob xwb na, tiam sis mas noj ib ob pluag thiab xwb, dhau ntawd ces kuj noj tsis tau lawm thiab. Ces kuj tsis pom qab nrhiav dab tsi noj li thiab na. Tau ob thim los no los los nag txhua hnub txhua hmo li thiab ces pais qhov twg los nkos ntsuav xwb ces kuj yog tsis xav duaj rau yus li thiab. Lub caij no los muab hais kuj tsis muaj chaw yos zaub noj li thiab na. Yog lub caij ntuj nag nyuam qhuav nqis ces kuj pom qab mus nrhiav zaub nram tej ntug dej tej hav liaj thiab, tiam sis mas lub caij no ces twb yuav dhau ntuj nag lawm, ces nyuag zaub nram tej hav dej los kuj laus tas thiab. Ces feem ntau yog yuav tab laj noj xwb na. Thaum muaj nyiaj ces kuj yuav tau noj thiab, thaum tsis muaj ces kuj yog yoo thiab xwb na. Los los nag ces tsis tau kev tawm qhov twg ces ob hnub ib txiav tau ib co ntsuag ntau ntau coj los mus tsuav ua ntsuag qaub no ces tsis tau muab ntim cia ces hnub no tus npawg wb yuav los muab ntim cia lwm hnub tsis muaj zaub noj thiaj li tau noj na. Yog li no nej sawv daws ho nrog wb mus ntim ntsuag ua ke na. Cov ntsuag xyoob npawg Cas wb yuav muab coj los ntim ces yog thoob no na. Twb muab tsuav tas tso hauv thoob no tiam sis mas ho tsis tau khoom ntim ces hnub no ntuj los los nag thiab tsis tau kev tawm qhov twg ces wb yuav los muab ntim rau cov taub ntawm no na. Yog muaj cov thoob zoo zoo ces muab ntim hauv thoob, tab sis tsis muaj cov thoob kaw ncauj zoo zoo ces ntim cov taub no. Ntim cov taub no ces kaw ntov ntov ces txawm tias ntev ntev los thiaj li tsis lwj thiab thiaj li qab na. Yog tias koj kaw ua dog dig xwb nws dim pa ces me ntsis lwj thiab tsis tshua qab. Cov taub no mas muaj tsis, cov taub no muaj ntsis ntim nyuaj na, tiam sis mas yog ntim tau rau hauv lawm, kaw zoo zoo ces nws tsis lwj li na. Yog li no wb yuav los muab ntim na, seb laib pes tsawg taub. Ntim cia lwm hnub lub caij ntuj qhuav qhuav tsis muaj dab tsi noj thiaj tau coj los noj na. Ntim ntsuag na. Muab ntim cov taub no ces thiaj kav ntev na. Cov no ces lub ncauj me tab sis mas yog yus ntim laib ib taub ib taub no ces kav ntev kawg thiab na. Thaum twg yuav noj tau ces mas muab hlais kiag xwb. Neej nyob hauv Phas ces zoo li no xwb na, ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws na. Feem coob cov tub ntxhais kawm ces yeej nyob lub neej hauv Phas ces yeej sawv daws yeej paub tias zoo li cas yom. Nyob puag thaum kawm ntawv peb plaub lub xyoos tas, tseem tuaj nyob lub neej a xav zoo li no thiab mas kuj yog tsis xav nyob kiag li na, tiam sis mas vim rau qhov hais tias tsis pom qab yuav mus nrhiav txoj hauj lwm twg ua ces thiaj li lam nyob seb puas yuav tau hauj lwm puas muaj nyiaj hnub nyiaj hli nrog luag no ne. Tab sis kuj tuaj nyob ntau ntau xyoo no los zoo li tsis txawj laib li thiab ces kuj yog nyuaj kawg nkaus li. tsis yog ntim khaub laj. Lub ncauj me tsawv thiab mas tej ntim ntev tsawv thiab tas thoob no na. Muab ntim cia cov phooj ywg leej twg ho xav noj ntsuag los kuj ho sau ntawv rau npawg Xaiv wb mam li xa ib taub ib taub li no tuaj na. Xa ib taub no ces yeej ntau kawg thiab na. Yus ntsuag qaub ces yeej noj ntev tsawv tsawv thiab. Tam no kuj ntim laib ob peb taub thiab nws tseem tshuav ib taub nyob pem no tsis tau tas. Has txog lub caij muaj ntsuag no ces rov qab ua ib co tshiab thiab. Cov ntsuag xyoo tas los no na, ntim taub no ces kav ntev ntev kawg li na. Txhua xyoo lub caij no ces yog lub caij tuaj ntsuag ntau ntau lawm ces yuav tau txiav ib co coj los ua ntsuag qhaub cia na. Tsis npaj cia ces lwm hnub lub caij tsis muaj ntsuag no ces xav noj los kuj tsis tau noj thiab no ces yuav tau npaj cia, lwm hnub xav noj los thiaj li muaj noj na. Lub koj tseem me zog no. Me zog, ho me zog tab sis mas ntim laib ces lwm hnub yuav noj ces muab hlais. Lub no mas noj ntshe noj ib pluag tsis tas, yog ua muab tej qho ua noj tej rau yom, rau mas thiaj li. Tej puv cov taub no xwb yom. Plaub lub taub no. Cov me aiv no, nyaj tsis puv cov loj no xwb. No ntim tau ntau kawg thiab. Ib taub no ces yeej ntau tsawv thiab. Qhav thiab yom. Tsuav ib co ntsuag ntau los ua ntim cov taub no. Xa ntim ua laib qhav qhav no yom, ua laib zoo no mas xa rau cov phooj ywg noj. Khub pem kev pem thaum ua ntau ntau. Tab sis lawv cov ntawd ntim pob tawb xwb lawv tsis ntim taub no. Ntim yam thiab ntim pob tawb yom. Tso ntsev tau ob tug no zoo zoo. Zoo no thiaj li noj thiaj tsis txhav. Zoo noj na. Hais tias yus muab tso deb mas txhav txhav tsis qab na. Qhav kwv thiab. Pom lawv muaj ib co poom yom, cov fwj loj loj tsawv na, ncauj loj loj tsawv ib yam li cov fwj nim qe noog qe no yom, nim ntsuag cov ntsuag hau, muab hlab ntsuag, ua ntsuag hnab na yom, muab ntim hauv thiaj nyob ntev. Nws ces kaw zoo rau ces nws tsis dim pa, nws ntev. Ntim cov taub no tsis haum na. Tsis dim pa cov taub no thiab. Zoo kawg laib kawg tab sis mas tsis haum na, tus ntsuag loj zog na. Yuav tau xaiv cov ntsuag me. Cov me me mas laib. Ncauj me zog ces ntim me ntsis qeeb na. Nyuaj tsawv tsawv, qeeb kawg tab sis mas ntim laib mas qhav kawg thiab. Ntim tas nta thoob no los kuj yog ntev tsawv thiab. Ntev. Yog wb ntim ntsuag rau qhov taub no tas ib tsam yog tu nag no ces mam coj sawv daws nrog pais lov ntsuag thiab pais lov seb puas muaj zaub noj na. Neb tsis tso dej, tso dej hnub no txhav txhav tsis dab. Kuv tsis pom, kuv tsis paub, tsuas pom no nyab Yeej Las nkawd ua ib co, nkawd muab tso dej, qaub qaub ces nkawd muab tso. Vim txhav txhav na. Muab koj tso dej ces ob hnub thaum koj yuav noj cov ntsuag txhav txhav tsis zoo cov no. Tsis dawb, ntsuag daj daj. Ntsuag daj daj na, yog tias koj muab do ntsev yom, koj mos ntsev ces koj yeej muab ntim cia no mas nws cov ntsuag dawb dawb zoo nkauj na, thiab qab qab na. Nej los lab puas ntau? Ces muaj cov me luv thiab os. Sawv roob no. Tsis muaj, tsis muaj. Pem los pem nab hoob, pem nab hoob pem hoob thaj na. Muaj ntau tshaj nag hmo lawv pem los tau, los tau tsheej hnab tsaj na. Qhov ntawd yog tej qho tuaj phav phav ntau sab tau. Ntsuag, ntsuag sab npaj riam xwb. Wb zoo qhov tias ob peb hnub ntawd ntuj tsis tau los nag, pem ua lawv ib qho thiaj li lawv noj, thaum ntuj los los nag, tim ntuj los nag thiaj lawv zoo noj. Hnub no los nag dhau tsis tau kev tawm qhov twg. Xav tias ntshe nej mus tsev tag. Tawm. Koj puas mus tsev? Kuv txhob los nag kuv mus, tab sis npaj ob tim no los nag no lawm mus li. Nej pem tsev tsis muaj tsis ua. Pem kuj yog mus mas yeej muaj thiab, tab sis mas kuj tsis muaj hauj lwm ntau ntau mus cas. Pem luaj ntsis thiab. Kuv txiv nkawd tsis hais kom kuv mus tsev tab sis kuv tias yog kev ntuj los los nag kev phem phem kuv niam. Tim no yog tshav ntuj yog pais pais. Tshav ntuj mas tshav tab sis tsam kev phem ces kuv tsis laib. Nyaj tsis phem mus cas. Pem laib kawg, nyaj tsis npaum, tsis npaum sab nram Phu Nyob ntawd. Qhov ntawd tias ntse ntsoov qhov niag plas yeej nqis hav yuav mus nram mus os na. Qhov ntawd phem phem li no. Ces qhov ntawd phem no. Phem kawg tab sis pem laib. Qhov ntawd ces yog sib thauj ces lawv tuaj txog ntawd lawv yeej nqis no. Yog lawv rooj ntawd twb nqis ces peb cov tsis keej cov tsheb. Yog tias txhob los nag qhuav no tsis ua cas, tab sis yog los nag ces lawv yeej nqis no, yog sib thauj. Nkos nws los nag nws ua kwj tas ces nws mus raws txoj kab tsheb nqaim na. Thiab nws pob zeb ho tawm ces av ces ntu npua no. Ces nws nyuaj, cov tuaj no tuaj ces yog sib thauj ces nws txawm nqis. Yog mus pem no mus mas tsis ntshai, tuaj no tuaj nce toj. Koj mus, mus tim no tsis tshua los nag pais, pais tuaj ntev kawg, xav mus kawg, npaj tau ob tim no los nag dhau. Mus ze tim nag ti nkaus pem thiab, txog los ze los nag dhau, nyob tsev ces kav liam. Tsis pais. Cov me aiv ntim cov loj tas. Ib lub hlais kiag hlais kiag. Koj tsis laib xiam xiam cov ntsuag ntau. Lub ncauj me tsawv ces nrho tsis tshua tawm no, lub noj ces muab hlais na. Lub noj ces muab taub no hlais mas nchuav xwb, mas ncho ces tawm nyuaj tsawv thiab. Lub no ncauj me zog ces ntim txhob txeeb, ntev kawg tsis mus tau puv li. Ib co cov taub no ntau ces qhav li, zoo nkauj thiab. Lub qaub qaub ces noj ces mam muab tsaug dej dua na. Ib co mas ob hnub qaub qaub ces nws khaws muab coj los mus tsaug dej tuav noj kiag xwb tsis hau na. Tab sis mas yus mas feem ntau yus muab hau mam li, hau ib lwm ces mam li tuav noj los mam li muab hau los yog muab ua lwm yam na. Ib txhia mas lawv tsis hau li, noj nyoos kiag xwb. Zoo tiag tiag, yus tij qaub yog. Tij qaub. Loj ntim qheeb txaij puv li. Lub koj twb npaum ob lub no, ob lub kiag. No ntau ntau. Ces no muab hauv xyaw ib co npua, npua xav xav ne. Ntim kom ib co ntau cia na. Rau qhov nws lub taub me xyov lub ncauj loj. Tus kua txob ces hlais kiag, hlais kiag ib taub taub txaus no. Ib co taub tsis txaus na, taub tsawg zog ces tsis txaus ces ntsuag ntau zog lawm. Ntim kom tas ces ib chim yog tus ntuj tsis los nag ces npawg Xaiv wb rov qab pais los dua ib co los tsuav ua ntsuag qaub thiab na. Lub caij no ces muaj muaj ntsuag ntau heev ces yog tias tsis los los tsuav cia ces lwm hnub dhau lub hli no ces ntsuag xyoob sam leej tag na, ces tsis muaj ntsuag lawm. Peb hnub no coj los ntxiv, ntim seb lub koj tau ntim tag. Lub taub pes xij no ntim nyuaj zog, yog neb haus tsis me. Ntim tau cov taub no ces thauj pem kev deb laij na yom. Xa pem kev deb laij kawg. Thiab nws xab duaj na nws tsis tshua tsw ntsuag qaub. Nej tsis tshav ntuj mas kuv tseem xav ua cov ntsuag qhuav. Ua ntsiab yom. Ntsuag qhuav qab kawg ua lawm, cia lwm hnub ua xyab nqaij yom. Muab cov tso dej ua xyab nqaij yom. Laib ntau kawg na. Cov taub loj no plaub taub, cov taub me tsib taub na, cuaj taub na. Ntim tau tag nrho no na. Qhav kawg na, zoo no ces nws tsis tsw ntsuag qaub na. Hau no kawg zoo tsis hnov tsw ntsuag qaub li. Taub loj taub me muaj tag nrho na. Ntim rau cov taub no ces kaw hau ntov ntov ces ib ob xyoos los nws tsis lwj thiab tsis tsw phem li na. Tus twg noj no ces yog hais tias muab phib hau nchos nyuab los muab hlais kiag xwb ces nchuav los xwb. Tau cuaj taub ntawd na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws na. Coj nej sawv daws nrog wb ntim ntsuag rau hauv taub tas li no lawm ces mam ntsib nej dua na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na.